Bueno, no, cortá porque no me olvidé el chiste. ¿Cuál era el que tenía que contar? El del elefante. Ah, sí, bueno, ¿qué pasa? ¿Cuántos pasos hay que hacer? ¿Sabes? Porque lo estoy contando a ella, no estoy contando a la cámara. Bueno, ¿cuántos pasos hay que hacer para poner un elefante adentro de una heladera? O sea, pasos, no de un paso, dos pasos, tres pasos, o sea, pasos de uno, ahí la cartera, dos, acá salgo, bueno. ¿Cuántos pasos hay que hacer? 3. Abrís la heladera, pones el elefante, cerrás la heladera. Bueno, ¿cuántos pasos hay que hacer para poner una jirafa dentro de una heladera? 3. ¿Por qué? De la cosa, la verdad. La cosa. No. 4. Abrís la heladera, sacás el elefante, metés la jirafa, cerrás la heladera. Después, el Rey León hace una fiesta. Invitó a todos los animales menos a uno. ¿A quién invitó? No sé. A la jirafa. ¿Por qué? Porque estaba dentro de la heladera. Bueno, hay un río que está lleno de cocodrilos que tienen mucha hambre. Y un tipo tiene que pasar de un lado al otro. No tiene canoa ni nada por el estilo. ¿Cómo hace para pasar? No sé. Nadando. ¿Me entendí? Pasa nadando, boluda. Sí, ¿qué? Son los cocodrilos. ¡Ay, se muere! No, porque los cocodrilos están en la fiesta del Rey León. ¡Sí, atendé! Mira, paso. ¡Chao! ¡Saluden! Chao. Espero que les haya gustado. Hola, me llamo Cleto y vengo a comer pan.